An Cuitín Cleasach. Bhí fear ann tráth a raibh muileann aige agus triúr mac. Bhí an muilleoir chomh bocht sin nár fhág sé 'na dhiaidh aige nuair a fuair sé bás ach an muileann agus asal agus cut a bhí aige. Tógfaidh mise an muileann, arsa an mac ba shine, is liomsa an muileann ó cheart. Tógfaidh mise an t-asal, arsa an dara mac. Leis an asal i mo sheilbh a'm, beidh mé in ann mo ghnó féin a bhunú. Níl fágtha a'msa mar sin ach an cut, arsa an mac ab óige. Is beag a chabhrós cut liom slí bheatha a bhaint amach. Céard is féidir liom a dhéanamh? Ba chuma lena bheirt deartháireachaí faoi, toisc gur daoine santacha leithleacha a bhí iontub. Mar sin, d'imigh an mac ab óige leis, an cut ina sheilbh aige, chun machnamh a dhéanamh ar chúrsaí. Níl aon aimhreas ach go bhfaighidh mé bás leis an ocras, ar seisean os ard agus é ina shuí faoi chrann. Nach éagórach an saol é? Ní dhéarfainn é sin, a dúirt an cut. D'fhéadfainn cabhrú leat, dhá mbeadh muinín a'd asam. Céard atá dhá rá a'd? Gur cheart dom mo mhuinín a chur i gcut chun mo shaibhreas a dhéanamh? a bhéic an fear óg go drochmheasúil. A leithéid de mholadh! Dála an scéil, níorbh ábhar iontais ar bith go mhac an mhuilleora go raibh an cut in ann caint. San am ar tharla an scéal seo, bhí caint ag roinnt mhaith ainmhithe, rud a bhí ar eolas ag an bhfear óg. Ar aon chaoi, ba chuimhreach leis a athair a rá go raibh scileanna thar na bearta ag an gcut, go háirid ó thaobh francaigh agus luchain a mharú. Níl uaim, arsa an cut théis tamaillín, ach péire buataisí arda agus mála mór. Tabhair an méid sin dhom agus geallaim dhuit nach mbeidh díomá ort. D'ainneoin a bharúla ar an gceist, shocraigh mac an mhuilleora muinín a chur sa gcut. Is fíorbheagán airgid atá fágtha a'm, ar seisean, ach tá mé sásta é a chaitheamh ar bhuataisí arda dhuit, cé go n-admhálaim nach dtuigim féin cén fáth a dteastaíonn siad uait. Maidir leis an mála mór, is furasta a thíocht air sin. Beidh le feiceáil cé fáth a bhfuil na buataisí uaim, arsa an cut cliste. Fan go bhfeice tú. Chomh luath is a chuir an cut an péire breá buataisí nua dearga air féin, bhí cuma níos tábhachtaí air, amhail is a bhí sé níos cinnte faoin tseift a bhí ar siúl aige. Fan anseo, ar seisean lena mháistir óg. Táimse ag dul isteach sa gcoill leis an mála mór. Níor chuir an cuitín cleasach nóiméad amú sa gcoill. Ar dtús, líon sé an mála le bran agus le cabáiste. Chuir sé téad ina lúb ansin thimpeall bhéal an mhála, ionas go mbeadh sé in ann é a dhúnadh nuair ba mhian leis. Nuair a bhí sé seo réitithe i gceart aige, luigh sé siar, an téad ina lapa aige, agus lig sé air go raibh sé caillte. Mar is eol don saol mór, tá an-dúil ag coiníní sa ngabáiste agus sa mbran, agus taobh istigh de thamall gearr, tháinig coinín óg ramhar chomh fada leis an mála mór de léim. Fuair sé boladh an bhrain agus fuair sé spléachadh ar an gcabáiste mealltach. Choinnigh an cut greim láidir ar an téad agus an coinín ag preabadh go neamhairdeallach isteach sa mála. Agus b'in deireadh leis an gcoinín óg amaideach. Tharraing an cut ar an téad, dhún sé béal an mhála agus d'ionsaigh sé a chreach. Agus é go breá sásta lena chuid saothair, ar aghaidh leis an gcuitín cleasach i dtreo phálás an rí. Bhí cuma chomh tábhachtach sin ar an gcut lena bhuataisí nua snasta air gur tugadh é lom láithreach go dtí an rí féin. Seo bronntanas dhuit, a mhórgacht, arsa an cuitín cleasach chomh luath is a bhí sé os comhair an rí. Bronnann mo mháistir uasal groíúil, Tiarna Charabas, ort é. B'in é an t-ainm móiréiseach a chum an cut go mhac an mhuilleora agus é ag fágáil na coille. Anois, bhí an-dúil ag an rí i bpiógaí coinín. Rud a bhí ar eolas ag an gcut. Agus a luaithe is a chonaic sé an coinín óg ramhar bhí pléisiúr an rí le haithneachtáil go soiléir ar a éadan. Rinne sé casacht agus tháinig loinnir ina shúile. Bhuel! ar seisean faoi dheireadh, agus fios aige nár cheart go rí a bheith róbhuíoch agus é ag glacadh le bronntanais. Tá mé an-bhuíoch go do mháistir, Tiarna, Tiarna. Charabas! arsa an cuitín go muiníneach. Tiarna Charabas! Sea, cinnte, arsa an rí. Tiarna Charabas! Sea, bhuel, ní dhéanfaidh mé dearmad ar an ainm sin. Go deimhin, níor lig an cuitín cleasach don rí dearmad a dhéanamh air, óir thug sé dha cholm coille bhreátha go dtí an pálás an mhaidin dár gcionn, agus piasún deas ramhar an lá arna mháireach. Faoi dheireadh na seachtaine, bhí piógaí coinín agus piasún ite ag an rí go raibh sé sách, agus thosaigh sé ag smaoineamh ar Thiarna Charabas amhail is gur chara leis é. Caithfidh mé bualadh le do mháistir go luath, ar seisean leis an gcuitín cleasach, an chéad uair eile ar thug an cut cuairt ar an bpálás. Ba mhaith liom buíochas a ghabháil leis féin as an oiread sin bronntanas álainn a thabhairt dhom. B'in iad na focla a raibh an cuitín cleasach ag fanacht orthu. Rith sé ar an bpointe go dtí a mháistir, a bhí thar a bheith salach agus sraoilleach faoin tráth seo, cé go mbíodh neart le n-ithe aige i gcónaí, a bhuíochas don chut. Déan cinnte go nithe tú thú féin san abhainn amárach ag an am a deirimse leat, arsa an cut lena mháistir óg. Déan mar a deirim leat agus beidh chuile rud ceart. Cén fáth a rachainn isteach san abhainn? arsa mac an mhuilleora go dhireáin. Tá an t-uisce fuar an t-am seo den bhliain agus ní maith liom a snámh pé scéal é. Is cuma faoi sin, arsa an cut go mífhoighdeach. 'Spáinfidh mé dhuit an áit le dhul a snámh. Déan cinnte go mbeidh tú ann nuair a thiocfas an t-am. Ar ndóigh, bhí fhios ag an bhfear óg faoin tráth seo go raibh seift ag an gcuitín cleasach agus nach raibh le déanamh aige ach a mhuinín a chur ann. Tá go maith, ar seisean, leanfaidh mé do threorachaí. An mhaidin dár gcionn, thug an cut a mháistir leis síos go bruach na habhann, chuig áit áirithe a bhí gar don bhóthar. Bhí fhios ag an gcuitín cleasach, ó bheith ag caint le searbhónta an pháláis an tseachtain roimhe sin, go raibh sé de nós ag an rí agus a iníon álainn dhul ar chamchuairt sa chóiste síos an bóthar sin, agus shocraigh an cut go mbeadh a mháistir ann ag an am céanna. Chomh luath is a bhain a mháistir a chuid éadaí dhó féin, chuir an cut an burla éadaí giobalacha i bhfalach faoi chloch mhór. Ansin, bhrú sé an fear óg isteach san abhainn. Ag an am céanna, tháinig cóiste an rí anuas an bóthar ar ardluas ina dtreo agus thosaigh an cuitín cleasach ag glaoch in ard a ghutha, Stopaigí! Stopaigí! Tá mo mháistir, Tiarna Charabas, i mbaol báite! Ghlaoigh an cut chomh hard agus chomh hainnis sin gur tharraing sé aird an rí agus é ag dul thart. Stop! arsa an rí go ghlaoch le tiománaí an chóiste. Tá an t-ainm sin ar eolas agam! Chonaic sé an cut ansin agus é ag díriú a lapa i dtreo an fhir óig a bhí i lár na habhann faoin tráth seo. Ná bíodh imní ort, sábhálfaidh mo shearbhónta é ar an bpointe boise, arsa an Rí leis an gcut go sólásach. Agus an searbhónta ag siúl go drogallach isteach san abhainn, d'iarr an cut gar ar an Rí go chogar. Goideadh na héadaí galánta ar fad a bhí ag mo mháistir, ar seisean leis. An bhfuil culaith nua le spáráilt agaibhse sa bpálás? Tá, cinnte, arsa an Rí. Is beag an t-éileamh sin orm théis a bhfuil déanta ag do mháistir dhomsa. Fritheadh culaith de chuid an Rí féin do mhac an mhuilleora, agus nuair a bhí sé gléasta arís bhí cuma an-dathúil go deo air. Bhí sé chomh dathúil sin, go deimhin, go ndearna an banphrionsa, a bhí ciúin go dtí seo. Meangadh gáirí groíúil leis an bhfear óg agus thug sí cuireadh dhó theacht isteach sa gcóiste ríoga in éineacht léi. Is é seo tiarna uasal Charabas, a stóirín, arsa an rí nuair a bhí sé ina shuí sa chóiste arís. Is iomaí bronntanas álainn a thug sé dhuinn le roinnt seachtainí anuas. Baineadh stad as mac an mhuilleora nuair a chuala sé an méid sin, ach bhí sé sách cliste nár lig sé air go raibh iontas air. Pé scéal é, bhí sé go hiomlán faoi gheasa ag an mbanphrionsa álainn agus ní raibh uaidh sa saol ach fanacht ina shuí in aice léi go deo. Idir an dá linn, rith an Cuitín Cleasach ar luas lasrach síos an bóthar ina bhuataisí arda agus níorbh fhada go raibh sé chun tosaigh ar chóiste an Rí. Ar theacht ar mheitheal spailpíní dhó a bhí i mbun oibre i móinéar órga torthúil, stop sé. A chairde, bígí ceansa agus éist liom! ar seisean go glaoch. I gceann cúpla nóiméad tiocfaidh cóiste an Rí in bhur dtreo. Mura ndéarfaidh sibh leis gur le Tiarna Charabas an móinéar torthúil seo agus na tailte ar fad timpeall air, agróidh mise oraibh é, agus geallaim dhaoib go mbeidh aiféala oraibh. Bhí cuma chomh bagrach sin ar an gCuitín Cleasach gur sméid na spailpíní a gcloigne. Déanfaidh muid mar a dúirt tú, ar siadsan. Thug an cut rabhadh eile dhób agus ina dhiaidh sin d'imigh sé go tapaidh, óir chuala sé caiple an Rí ag greadadh a gcrúb taobh thiar dhó. Chomh luath 's a bhí an cut imithe as radharc, thimpeall an chéad chasadh eile sa mbóthar, shroich cóiste an Rí an móinéar. Anois, fear santach a bhí sa Rí, agus nuair a chonaic sé an móinéar breá órga bhí éad air agus d'éirigh sé fiosrach faoin té ar leis é. Is le Tiarna Charabas an móinéar seo agus na tailte timpeall air, arsa na spailpíní. Muise an mar sin é! arsa an Rí, agus rinne sé meangadh cairdiúil le mac an mhuilleora. Agus é ag ritheacht ar nós na gaoithe síos an bóthar, bhí an Cuitín Cleasach in ann coinneáil chun cinn ar chóiste an Rí. Aon uair a chonaic sé gort a raibh talamh torthúil ann nó coill a bhí tiubh le crainnte, stop sé agus dúirt an rud céanna leis na spailpíní a bhí ag obair san áit. Mura ndéarfaidh sibh leis an Rí gur le Tiarna Charabas an talamh seo, agróidh mise oraibh é, agus geallaim dhaoib go mbeidh aiféala oraibh. Lean an cut cliste ar aghaidh mar seo, agus théis tamaill, chreid an Rí go raibh mac an mhuilleora ar cheann de na fir ba shaibhre sa ríocht. Ach bhí tuilleadh oibre le déanamh ag an gcut. Bhí air caisleán a aimsiú. Ní raibh caisleán ar eolas aige ach amháin ceann a raibh gruagach draíochta ina chónaí ann. Ar shiúl isteach sa gcaisleán dhó, bhí an gruagach ag ullmhú i gcomhair féasta. Bhuel, céard tá uait? ar seisean go garbh. Chuala mé go bhfuil féith na draíochta ionat, arsa an Cuitín Cleasach agus é ag cromadh síos os a chomhair. Bhí an gruagach sásta é sin a chloisteáil. Is fíor é sin, ar seisean. Féith na draíochta, tá an ceart ar fad a'd. Sé sin cúis mo chuairte, arsa an Cuitín Cleasach. Theastaigh uaim thú, thú a fheiceáil mé féin. A leithéid de rud a lorg, arsa an gruagach agus é ag éirí níos cairdiúla. Is léir go bhfuil cáil an domhain orm. Ó, is cinnte go bhfuil cáil ort, a ghruagaigh uasail, arsa an cut go humhal. Tá an oiread sin clú ort gurbh éigean dhom cuairt a thabhairt ort. Deirtear go bhfuil sé ar do chumas a'd thú féin a athrú i gcruth ainmhithe nuair is mian leat. Tá an ceart a'd, arsa an gruagach go mórtasach, ainmnigh ainmhí ar bith agus 'spáinfidh mé mo chumhacht dhuit. Leon, fiú! arsa an Cuitín Cleasach agus meas ina ghuth aige. Leon, fiú! arsa an Gruagach de lúth, agus i bpreabadh na súl bhí leon ag drannadh os comhair an chait san áit a raibh an Gruagach. Bhí an oiread sin sceoin ar an gcut gur phreab sé suas ar leac na fuinneoige agus d'fhan sé ann ag croitheadh leis an bhfaitíos. Is, is iontach an cleas é sin, a ghruagaigh uasail, ar seisean go ghiog. Ach is dóichí go bhfuil sé éasca go ghruagach é féin a iompú ina ainmhí mór, cosúil le leon. Tá sé gach pioc chomh héasca mé féin a athrú i gcruth tíogair, arsa an Gruagach nuair a bhí sé ar ais ina chruth féin arís. 'S dóichí go bhfuil, ach tá tíogar cosúil leis an leon ó thaobh na méide de, an ea? arsa an Cuitín Cleasach agus é ag léimt anuas go leac na fuinneoige. Ach céard faoi ainmhí atá i bhfad níos lú, ainmhí, bhuel, cosúil le. agus stop sé. Tuigim a bhfuil á rá a'd. Dar leatsa, níl mé in ann ainmhí beag bídeach a dhéanamh dhom féin, ab in é? Bhuel, ní fíor sin, táim cinnte go bhfuil tú in ann é a dhéanamh, arsa an Cuitín Cleasach. Ach fós féin, chuir sé an chuma air féin nár chreid sé go raibh an Gruagach ábalta ainmhí beag a dhéanamh dhó féin. Ainmnigh ainmhí mar sin, arsa an Gruagach go lánmhuiníneach agus fonn mór air a chumhacht a 'spáint. Bhuel, ní féidir liom smaoineamh ar ainmhí níos lú ná luch, arsa an Cut. Breathnaigh air seo! arsa an Gruagach de liú, agus gan a thuilleadh moille d'iompaigh sé ina luch beag donn. B'in an deis a raibh an Cuitín Cleasach ag fanacht air. Go tobann, lig sé drannadh as, phreab sé ar an luch beag bídeach agus d'alp sé siar ar an bpointe é. B'in deireadh leis an nGruagach, agus gan oiread is nóiméad le spáráil, óir bhí ar an gCut brostú i dtreo gheataí an chaisleáin le bheith ann roimh theacht an chóiste ríoga. M'anam ón ríoch! arsa an Rí go ghlaoch, cé atá ann ach an Cuitín Cleasach! A mhórgacht! arsa an Cut chomh luath agus a stop an cóiste, fáilte chuig caisleán mo mháistir, an Tiarna Carabas. 'Sé seo do chaisleán álainn, mar sin? arsa an Rí le mac an mhuilleora agus é ag cuidiú leis an mbanphrionsa theacht anuas den chóiste. Tá sé maorga ar fad! Bhí mac an mhuilleora chomh mór sin i ngrá leis an mbanphrionsa faoin tráth seo gur baineadh an chaint dhe, agus ba mhaith an rud é sin. Threoraigh an Cuitín Cleasach an grúpa beag isteach sa halla cóisire, áit a raibh féasta leagtha amach ar an mbord cheana féin ar an deá-uair. Bhí loinnir le feiceáil i súile an Rí agus é ag breathnú thimpeall ar na plátaí órga agus na cuacha criostail ar fad. Níl d'intinn ar eolas a'm, a fhir óig, ar seisean agus é ag tiontú i dtreo mhac an mhuilleora, ach is cosúil go bhfuil tú théis titim i ngrá le m'iníon, agus más mian leat í a phósadh, beidh mé breá sásta an cleamhnas a dhéanamh. Má bhíonn an banphrionsa sásta mé a phósadh, a d'fhreagair mac an mhuilleora nuair a bhí sé ábalta caint arís, beidh mé ar an duine is sona sásta sa ríocht. Pósfaidh mé thú! arsa an banphrionsa go ghlaoch, mar bhí sí ábalta a hintinn a dhéanamh suas go han-sciobtha i gcónaí. Níl aon duine eile ar aithne a'm a bhfuil níos mó grá a'm dhó. Ar an bpointe boise, sular shuigh siad síos ag an mbord fiú, socraíodh an bhainis agus bhí an Cuitín Cleasach féin ar an duine ba shásta leis an scéal. Phós siad an lá dár gcionn agus i ndiaidh na bainse, tugadh péire nua buataisí a bhí an-chostasach don Chut, rud a d'iarr sé ar a mháistir, agus feisteas galánta le caitheamh leis. Chomh fada is a bhain sé lena mháistir, ní dhiúltódh sé rud ar bith don Chuitín Cleasach ón lá sin ar aghaidh.